Hamahыбыз кадерле достар, кадерле төркемдәштәр, кайһыларыгызны һагынып беттем. Бер көн кермәй торһагыз һагынып китәм. Күрмәй торам, бүген язып та куйдым бит. Уят тикшереп тормайым инде дип. Чөнки сертификат алырга кешеләр күбрәк, группа кисәдерәк кергән ине кеше. Мин уйлыйм инде алар YouTube каналыннан карар дип, чөнки ситтән генә азакка табан бит инде күбәябез дә китәбез. Шуңа мин уемса инде һәркем үзенчә Һәркем материалдарды укыр, белер, бик шәп материалдар тагыла. YouTube каналы, шул YouTube каналына гашык булдым инде мин Мәрим апайның битенә. Искиткес матур материалдар. Анда күп тә түгел, шул тәкәм фәһемле. Укулар әлбәттә күп. Урал Батыр укулары 1 сәгатьтән дә артык булган. Яйлау укулары 1 сәгатьтән әзрәк артыграк 1 сәгать. Азакы тапкыр Мәрим апай белән 1 сәгатьтә бетергә тырышабыз бит инде. Арыганыгызны беләбез. Ярар, барыбер дә позитивта калайык. Булай итеп тиге шулай бит әле, булай итеп дип утырһак, безнең өчен башкорт балаларын беркем дә тәрбияләмәс. Башкорт балаларын үзебезнең гырыф гадәттә, үзебезнең телебездә, үзебезнең Башкортстандың лидерлары итеп тәрбияләйек дип уйлыйм инде. Шуның өчен ошо программа, шул теге матур яйлау программа, шул теге Мәрим апайның китапларында, тормыш шабактарында халкым һиңә шуны әйтәм дигән китапларында шул теге матур материалдар күп. Шуның өчен ошо материалларны кулланып балаларыбызны тәрбияләйек. Яй көне инде яйлау лагерендә балалар Мәрим апа әйтмешчә, онытылмаслык хатирәләр булып калган уларның күңелендә. Бүгенге көндә нинди яңалыклар? Бүгенге көндә әгәр дә Владимир Владимирович Путинның мөрәҗәгатен караһагыз, шунда бит инде президент әйтте бит инде балаларның ялына быел шул тигән әһәмият бирергә кирәк. Ошо пандемиянан һоң укытучыларда уларга ла ял кирәк, балаларга ял кирәк. Һәм улар инде ата-әсәләре күбе эшсез калды дигән мәгънә әйтте бит инде. Һәм быел бит инде бигрәк путевкалар каланнан ситтә урнашкан үзәкләргә, загородный лагерьларга кыйбат. Һәм тагыла бер яңалык бит инде. Элек бюджетта эшләгән кешеләргә 90%-ны хөкүмәт кайтарга, хәзер 50%-ын гына кайтара. Шуның өчен путевкалар кесәгә һуга, нисек кенә булһа ла кыйбатрак була бит инде. Тик бүген безнең шул үзенең президент үзенең сыгышында була әйтте. Ата-әсәләр дә безгә ярдәм күрһәтеп, ата-әсәләргә путевкаларга 50%-тан да кем булмаган финансты кире кайтарга, һезгә ярдәм итәргә ата-әсәләргә. Һезгә генә түгел, барлык ата-әсәләргә лә. Әгәр дә инде путевка тора икән, анда 20,000, 19,000 бит инде быел бюджетный муниципаль лагерьларга 20,000-гә якын. Кайһы бер теге ведомство лагерьлар алар бигрәк кыйбат бит инде 30,000-гә барып җитә. Шуның 50%-ын кайтарга ул шундый вәгъдә бирде. Мин уйлыйм инде хәзер тагыла безгә эш башлана инде Мәгариф министрлыгы. Бүген үк карайм, безнең чат бар Мәгариф министрлыгында балаларның ялын оештыру буенча. Онда инде хәзер һүз китте инде кастан нисек хәзер тагыла эш күбәя инде. Эш күбәйһә дә ата-әсәләргә әгәр дә 50%-ның путевканың хакынан 50%-ны кайтарып бирәләр икән, бу бик шәп нәмә. Без уны алкышлап кына каршы алабыз. Шуның өчен бына кемдер килә лагерьга, кемдер балалар гына путевкалар аларга тырышалар. Курыкмагыз, шулай итеп быел путевкаларды ошсыз хакка бирергә уйлайлар. Амин, шулай булган дип уйлыйм инде. Хәзер көтәргә генә кала бездән. Бүген бул инде ине сүз дип әйтәм микән, инде нинди яңалыклар дип әйтәм килә инде. Бүген мин һезнең исемлегегезне тапшырдым. Сертификат алыр өчен кайгырмагыз кемнәр кермәгән, чөнки сертификаттар әзер тинеләр. Сертификаттар әзер булгач, анда секретаре бардыр инде Академия успеханың. Ул тутыра торасак, һәм гафу итегез инде иптәшләр, һез нисек миңа язгансыгыз электронный адреска исемдәрегезне, фамилияларыгызны, бар атайларыгызның исемдәрен барыгыз да тырыштым, шуннан тикшергә. Яңынан карагыз, яңынан дөрес ибәргәнһегезме? Мин һезгә азак инде сертификат әзер булгач, кайда нисек акча менән килергәме, халыргамы, кайда нисек таратам, шуны һөйләшербез. Ошо кисә әйткәнемсә инде, ошо чаттан нисек кенә булһа ла сыгырга тырышмагыз, чөнки безнең иртәгә азаккы көн бит инде укуларның. Азаккы көн булһа ла, Мәрьям апай белән без тагыла ниндидер
укулар Мәрем апай үзе үткәрәсәк бит инде. Карап барһагыз, ул һезгә зыян булмас. Шуның өчен пока чаттан сыкмай торыгыз. Чатта мин һезгә яңалыктар язып торамын. Һәр вакыт, һәр көндә булмаһа яңалыктар буласак. Шуның өчен май азагына тиклем көтегез, яраймы? Менә миңа Мин уйлавымса инде майның урталарына бөтен безнең сертификаттар әзер булыр һәм мин һезгә тапшыра башлармын сертификаттарды. Чөнки май азагында, июнь башында безнең көндезге ял үзәкләре эшләй башлай. Кайсы бер районнарда загородный лагерьлар 3-ннән эшләй башлай бит инде 3 июньнән, 4 июньнән, 2 июньнән һезгә сертификаттар кирәк буласак. Бuna шул яңалыктарым. Берәйегезнең ниндидер әйтә торган һүзегез бармы? Ниндидер һораулар килеп сыктымы? Программа һезгә аңлашыламы? Тагын нинди һорауларыгыз бар? Халкым һезгә шуны әйтәм дигән китапты ала алдыгызмы? Ала алмаһагыз, мин һезгә сертификат менән бирергә тырышырмын. Чөнки бу халкым һезгә шуны әйтәм дигән китап барыгызга да кирәк дип, мин аны инде көндә кабатлап, көндә исбатлайм. Әгәр дә һорауларыгызды әзерләп утырыгыз, хәзер Мәрем апай һүзне һезгә бирәбез. Хәерле кич. Хөрмәтле тугандар. Теге балалар өчен әкият һөйләй торган җырган таштан һөйләйме баштан дип. Шуныһымак бүген баштан төшеп, кытка гына әйтеп җәйләүдек структурасын аңлатмакчы булам. Чөнки байтак кына җәйләүләр күрелде, байтак кына үткәрелгән җәйләүләргә барып кителде һәм хаталар өстендә эш дип уйлыйм. Менә бүгенге һөйләшүдә шундагы булган хаталар һәм ул хаталарны ничек итеп кабатламакка әдәмәштәргә. Шуның өчен мин башлайм арыудан. Ару атамаларын бирәбез бит инде. Һич кенә хан менән әйтмәгез. Бер җәйләүдә 2 ел буе беренче ару, икенче ару, өченче ару дип эшләгәндәр. Һәм мин барып төзәтеп киттем. Хан менән әйтмәйсә, исе белән әйтәбез икән. Мәсәлән, 1000 ару, тимәк бала ошо 1000 аруына карай икән, аның тарихын белергә тиеш. Кытка гына булган. Һәм аны үзегез өйрәнегез. Бана хәбәр, тимәк бала фақат аруның исеме белән атап йөртсен. Атрибуттары һәм аруның исеме. Хәзер икенче. Бер җәйләүдә ашкан сакта тәрбиячеләргә очрашканда, өлкән тәрбияче башкортларда 7 ару булган дип сөйли башлады. Шуннан бер тәрбияче белемле булып чыкты, нишап кына Мәрьям апайның җәйләү китабында 12 ару бирелгән дип китапты күрһәтте бит инде. Бу өлкән тәрбияче аптырап китте. Шәмәтәм гарай ару турында һөйләшүдә адакка калдыралар диде. Нишен 7 ару? Менә бу тайдар. Ул бу тауның берендә хилафлыгы юк, әгәр дә кеше мәгълүматлы булмаһа, бу тау бик тә ихтимал. Чөнки безнең борынгы гимнда бар, Урал. Аның тәүге исе булган 7 ару гимны. Һәм шуннан сыгып Байсакта башкортларда 7 ару булган ди. Һәм бөтә символыбыз. Курайыбыз 7 ташлы. Кайһы бер дигәр сак башкортлар турында берәйгә ару менә бәйләдә башлаһа 7 тигә сыгаралар. Юк, безнең арулдарыбыз әле билдәле булганнар гына 42. Күп булган арулдарыбыз. Әде 7, чөнки Ураллар ягында 7 ару союзы булган. Аны Мәшим хан җитәкләгән дип әйтәләр. Мына бында белеп куйыгыз, 7 ару. Әгәр дә ядалһага ядып та куйыгыз. Бөрҗән, Үсәргән, Түңгәвер, Тамян, Кыпсак, Карый Кыпсак, Сәнкем Кыпсак. Дашы 7 ару башлыктары бергә җыелып, Җылайыр районында Имән таш дигән таш янында, Имән агасына һәр бере үзенең тамгаһын алып, шунда җыелышып кәңәш кора торган булганнар. Һәм ошында килеп чыккан булырга тиеш, ада тиеш дип әйтәләр.
Дағы парасламайдар, Урал жері. Жеті ырыл деген жер, адақтан кебін қайдан кете, мынау ұшындай ижат етілуі бекті ихтимал. Шынан Ресей дәулетіне қосылған сақта бүте ырылдар бірен-бірен бара. Ғайнелер, мәңдер, шылай бірен-бірен барып ырыз дәулетіне қосылған сақта жеті ырыл бүтәһі бірге бара. Бүтәһінің ырыл башлықтары бірге барып, һәм алар жер бөліп бергеннен соң жерге документ алғаш, бұда бұл союз тарқала. Әрбіріне өзі істей бастайды. Шулай етіп, жеті ырыл деген түшінсе, жеті ырыл деген сөз, мына ұшынан келіп шыққан. Әгер де балалар һәм тәрбиешілер бұрай тұрған болса, дейшін бүте ергелі жеті тілейтелер өтіп, шулай етіп абла тұрған. Демек, жадып алған ғағында. Қазір, арқабан. Демек, атрибуттарды әйткен сақта, шафқат edilген сақта, hep mutlak балаларды теге ғалдаттар қымақ, тегіп қоймағы. Бойына қарап, ебтәге ұлындар, шан бәлекестер деген нейбір болмағын. Балалар кімменен тілей, ұлын бойлы, бәлекесірек бойлы балардан тегілемек, тегілген. Біз балаларды ғайламайық. Анашыл балаларды ғайлау, тұқта хен бәлекесірек, хен арқарақ тұртып әйту, балалай деп, теге ұялу, тартыну, һәм кәмхеду деген тойғы әгірі қалына бастайды. Шының үшін әр бала, өзінің бойы білән, өзінің түсі білән, матур һәм бідәрді ғайламай. Қазір артабан, бұйыл бетінде Урал батыры һәм Мұнбайғылу, конкурстары бола, әлік жейлеу батыры, жейлеу ғылуы кетірғайлық. Бұда бір жейлеуде, жейлеу ғылуы үткәру үшін 7 күн бойы қыздарды дефиле атлатып беріп. 7 күн, көп мәден шыл уақытты ғаман жерлейін етім. Ошы 7 күн бойы балады қыздарды тегілей бұды, аларғыла хойлап қына алынған. Аяғыды бұлай басығы, тұлығыды бұлай басығы деп атлап беріп. Шақта әлі күтме екіншінен үйрен алайын етті. Алай ұзақ әдірләмейді, жарты күн. Урал батырғалай жарты күн дете, шикалар алдан әдірләй. Ғымай ғылымғалай жарты күн дете. Олайтып, одағы тұлатлатып беріпмейді. Шынан ғын қайлап алмайды, әлігі баяғы, мұна хен сәсін олды, мұна хені қасын қарап, ғымай ғылымда қатнашырға дейсін деген қайлау болмағын. Бүте қыздарға үйретеді. Ғымай ғылым талаптарына бүте қыздарға үйретеді. Һәм конкурста кімдер қатнашырға дейіш? Осы қыздардың арасынан қайы қыздар қатнашырға дейіш? Балалар үзләрі ғайлағын. Алар шында көрі, кім көбірәт білі, кім яқсырақ іші, кім өзен башқа қыздар арасында ұсталығыдан айырылып тұрашыны балалар көрі. Бұна ұшлай пәк, біз баланы өзімізге алып тұрамыз, балалардың өзара татулығы бұла, һәм башта тілеген мақсатымызға ұшындай хайламау жолы білән, балдардың үздерінен хайлату жолы білән біз үлгеше ала бастайысақ. Шынаны хаван тойға әгірлік шулай. Дин де түр ярыштар болырға дейіш, адашыны жадып елігіп, интегедіп. Хаван той күні білделені. Хаван той бик жауаплы сара. Аға мақсыз кіші, дегірақтарда спорт білән шоғыланған кіші, бірдәтіге спортсмендерді алабыз бетіргі бұтлақ болырға тейіш, улар болырға тейіш. Шекі хабантой уақытында түрлі хәлләр бола. Хабантойда жарыс кетелді. Жиғылып кетуі ихтимал. Уғатқанда, уғат үш болған сақта, ұрыны моторлап әдірлерге қарап, футбол күткенде, волейбол ойнағанда түрлі шараларға әр бір майдансыққа бір жауаплы кіші. Һәм дөйім хабантой үшін жауаплы кіші. Хабантойда балалар башталар бәрейдің тәмін білмей, адақтады.
bir-birinin mərəyim qarayda hidi tuturak məni. Benike ədgədə, ben havan toyda көп itti butasaqmın tip, havan toydalar türlü yarışlarda qatlaşırға aşığa. Şuға bik haq olurға тұрады havan toyda. Yarış türləri, əlbəttə adı bütəhlərində geyli programında var. Geyli yarış türləri şunu bildilə qoyuğun, aldan yazıb qoyuğun. At savış, anan biləğə getdi, beygi, Adın üçün odun, dallar, ağaçlar, huyul, odun, huyullar aldan ədirlərlə taraf. Uğatır, adında aldan ədirlərlə. Şam tuq qıyıb yığırıl, motor, qabat, tuqtar bulhın. Yumurqa, hungu günü yumurqa əzləp ataşa тұрғанlar. Yumurqanı əlbəttə bişiril. Alığıb, şimdi düşüp gidip uğatılıp, kıyımdı, bu sırada o ihtimal. Buna mutlak yumurta pişirilgen bulhun. Şuranın mümkün dedim, yumurta buna yığırı için ağaç kalak bulhun. Bala teşlegen sakta uğaylı bula. Buna bular dala aldan evirlege. Şanı kırşak kuatı, kırşak kuatkan dala yumuşak kada motorguna ütte kurulmay turgan joluktarıgı aldan evir bulhun. Şan orkan tartış. Arka tartışta kapılgı arkada alıp gelegerde koysakta dedi kulga katı. Kulga ağır tırga arka bulan. Hədir bir motor arkanlar var. Ana şu motorguna yumuşak gına arkanlardı aldan edirlep koyuyor. Hem arkan tartıştı ülemde yerde işledi. Ballar yığıla. Ballar bir yağı yine başlaha tortılıp hüyreli. Buna şu vakitte qarab qıda тұру. Eğer de yeni bargan жоқ, nıqlap tortup, yığılgan ballardı hüyrey başlaylar iken, hez yügürüp gelip, arkamda tutuğu. Ergahında batıp тұрағыды etkinde. Bir vakit şuradaki hal bulgan, bir yak yeni bar torta başlagaydı, kapıldığı arka şegine başladı. Ballar optırap gitti. Sen beni görüp kaldılar. Bunda Meryem'in ekilip tartap ettim. Ben ne için peki ballar yenihin için tügün orkanda tartmahınlar için. Ballar yürümahınlar için. Buna aytan bir tavan toyda her bir iş, her urun koravlı hem bir cevaplı olsun. At savaşında kumaya gidip koymağı tevip, motorun tüpte de hem alda bargan beşige ütüp getirge urun. Ballarga alda bağlattığı. Eğer de ütüp getirgen, bana o şu yaktan, un yaktan uzup getirgen. Çünkü bir-birine oyak salıp degen hemen yağdaş, maksus rağışta tügün, elegip, bu yıllarına elegip, yığılıp kalıları ihtimal. Bana o şunday haqlanı, savuflülük saraların kuru orkağında, aldan edirlen orkağında, aytan bit kadar 25 yılga yakın işlegen yeylavide şükür, eleyinde dur beyler belegerde ısırılmanık. Orkaban da şulay ısırılmakta oldum. Kadar, havan töytürahında, eğer de hırodarğı bilipsika, hırodarğı bilipsika, Berey sistemi. Buna köpter bereydi, ağlap etmeyi. Hem odaktan o misik aksağa eyleme, hem nasıl aksağa eylenu, hem eyverlerine misik kalk koyanır. Kadar cevabı alhağı, begrek de heybet bulurdu. Bereyler sulay. Bereyler birden al bişke tiklim. Artık itmedi. Çünkü odaktan hava kıyım bular. En yukarı bal 5. Ben de bir kira verirdik 5'te. En tüve bal 1. Hem o şu birden beri verdi, üdegi her terbiyesi yolup alabardı. Kadar bereyler yayıldı, hava duygan son, oturup her terbiyesi üdenin arasındağı bereylerde havay. Havayda ülken terbiyesiyle kileler.
Hem әйтәбез, иң югары мәрәй дисәү, иң күп йыйган мәрәй. Мәсәлән, 70. Иң югары был йыйларда 70 мәрәй йыйылган. 70 мәрәй йыйылган икән, аның 10 мәрәйе тәмтомга, 10 мәрәйе балаларның үзләре теләгән әйбергә тагы кала. Димәк, 70-тән 20-не алабыз да, безнең алган бүләкләребезнең иң кыйммәтлеһе 50 мәрәй була. Аңлата алдыммы? Димәк, иң югары мәрәй 70 икән, иң кыйммәтле әйбер 50 мәрәй була. Малайдар өстә, кызлар өстендә. Шан аркадан төшә башлай. Төшә башлай һәм иң әз йыелган мәрәй нисәү? 30 мәрәй икән. Аның 10 мәрәй тәмтомга китә һәм 20 мәрәйенә бала теләгән нәмәһен тагы ала. Иң арзан әйберде 20 мәрәй дип куябыз. Бына ушулай итеп хактар, хатып алган әйберләребездә хактар ушулай куела. Бына ярминкә дип атала. Балалар өчен иң кызыгы ошо ярминкә. Чөнки алар иш хакала. 21 көн буе улар ярышта 21 түгел, 19-18 көн була. Чөнки асуга тиклем мәрәй куелмай. Яйлауда асқанға тиклем фәкать әзерлек бара. Яйлауда асқандан һуң булган сараларда инде мәрәйләр китә. Димәк, 21 көн. 3-нче көндә асабыз икән, 12 көн буе без мәрәй туплайбыз. Балаларга кызык ошо ярминкә. Хәзер итеш-төртеш булмаган өчен без куябыз, буда шу 70 мәрәй икән, 20-һен алдык, 50. 40-тан алып 50-гә тиклем мәрәйгә иң кыйммәтле нәмәләр өстәл куябыз, 40-тан 50 дип язып куябыз. 30-дан 40 мәрәй. Һәм анда әйберләр алабыз. Һәм 20-нән 30-га тиклем әйберләрне бетләп алабыз. Хәзер без ел һайын арзан гына бирән әйберләре, алка, балдак, бик арзан гына кызлар өчен алдырабыз. Ул шунда ук бетә, иң тәүдә шуга ташланалар. Хәтта менә без әйткән бит инде, Лос-Анджелестан Дөрислам дигән егет килде дип. Ул барды ла алка ала. Бәйнурстан әйтәм, нишәп алкалаһын? Әсәйемә бүләккә ти. Был минең иң тәүге эш хакым ти. Бuna балалар, buna шул тиклем кызык нәйләр. Уйламаган ерләр баланың бuna шундай хылкы, батыр гадәте асылып китә. Шулай итеп әсәйләренә, бәләкәй туганнарына бүләк алучылар була. Бер вакыт бер бала килделәр. Миңа тәмтем гына кирәк ди. Башка берне дә кирәкмәй. Минем бөтә дәмем бар. Ben әйтәм, булһа ла кызыгышыннан, юк, мин тәмтем алам. Ярай, ул тегемне кышып тормадым. Был итәк тултырып, ир бала күлдәген сыгарып алды, итәк тултырып тәмтем алды. Һәм нишләй икән дигән, җәйләүдең балаларга тотыш өләшеп бирер. Ва ундай балалар да була. Анда теге кәмтит манда дибәләр алып, берәмләп, бөтә җәйләү балаларда өләшеп чыкты шулар. Шуңа бына был ярминкәдә бик ятлы сара. Балаларның бик яраткан сараһында бул ярминкә. Шул аркадан хәзер яңгырлы көндәр булуы ихтимал. Яки ниндидер буш вакыттан килеп чыгуы ихтимал. Бына шунда мин күргәнем бар, тәрбиячеләр, әйдәүчеләр сыгалар балаларга төрле уен уйната. Ма шул уен уйнаткан сакта вот такое ширины, вот такое жаны дип рус уендар уйната башлайлар. Һәммәтем яйләүдә асып кына карагыз әле. Анда дилдә генә уендар бирмәгәндер. Анда төстәр алмашу. Анда хандар уены.
Құралдыра программалар. 14 күндік деген орындалы бір көп ойындар бергенміз, 21 күндік дегенде, анда иткітмелі көп ойындар. Hem hatta yerlikte avıldağına oynalgan hem ballar bilgen oyunlar kelip sağığı ihtimal. Şuğa ballarının üzerinden hırağın. Ballar. Öyle gelmedi. Ben düş vakitimiz var. Ben oyun oynamalıyım. Hem neyde oyun oynardım. Haber hevvet yemek bagajında oyunlar, ballar oyunları. Beyjiu köyleri, ballar için yerler, arı yer haylagan sakta yüklük gelelerde, ben yer haylayarken, bir yer bilmegen terbiyesiler bile kaysakta, abi terbiyesiler, ben işlevkayım elbette, mümkün teklem bilgen, beyüder bilgen, yerdar bilgen, oyundar bilgen terbiyesilerden karışığa jeli bitirge aşol demek hedin kadar mümkün var telefonga tutar da yadır vallahi hem bana benim bitti sahifemde türlü büyük köyler verilgen ve Ulumuna diyelim aşağıya Allah bütün demede benim için şey Allah sayt açtı. Buna şu saytta tuğan dil durağında istikbali çok bir çok şeyler var. Hüdler var. O da asıp paraya Allah'a ondan bana bir yerlerde işlev için kim geldiğine kadar tecrübe baytak tutlangan dedi. Şuların bütün de o şu saytta YouTube kanalına hava varga tırısam. Hem nasıl turmuş şabakları kitapları tutarım. Elbette. Onda da bir gelmem. Şu an ballarga Beratigi Ural Batır episinde Ural Batırlığı hüleredim var mı dedi. Ural Batır'ın fizik küs batırlığına dış ruhi batırlığı. Ol üdenin hatahın üde tanı. Hatadı tanı üde batırlık. Şuğa terbiyesilerden de küsü yetin. Eğer de bilmeyken tanıhın. Ballar ben mınavında ederek ikilenemeli. Bilmeyim deyip etmeli. Ben ederek ikilenem. Bir asıklayın da bu meseleyi hem hevge eğitirim. Elbette bütün de ben de beni bütün olmaz. Ballar bütün de öyle bakan haralar bir ihtimal. Hem nasıl ikilenem deyip eğitip fayda internette asıkta da ol harav kadar lindekle haravga yok da olmaz. Bütün haravlarla yok da olmaz. Hem indi başkırk tarafına, başkırk medeniyetine kağılganlar olsa nasıl YouTube kanaldan yeki turmuş şaraflarından tova Allah'a. Buna şunday hevge kengeçler. Şundan sağı ballarda oynatkan sakta üzege karab durmağı. Birge oynağı, yeki in tevde düşüp getirir. Üzege başlağı. Yeylevde ballar bilen işleyken hep bala. Bala toyganda toyurga, bala işlegende işlerge değişir. Buna ütten dönemini içelim. Tavga artılırga bulha. İntevde sohbetlerini yılgala ha oynarga bulha. İntevde düşünleydi. Şaytıp başlap yürüsü bulha. Üdege. Haber. Benim dağı bir mühim bir sorabı. Ol lagerlerde dil yuptunatı vatala. Bedanı Zayatullah ben havhalı otivaldı. Birincisinden Zayatullah ben havhalı yapısına ballarda kandırıp verelim. O şu yapısından. Hatta buna havhad urundala o şu yapısta kuyurga mümkün. Da iradek tavutlargan yerlerde da basayın. Ben basayın tavutlardık Zayatullah ben havhalı'da. Гадәттә Заятулла китеп куябыз. Урал батыр да җиңүче егетте,
Һау-һалу итеп, һомай-һалу итеп ҡуябыҙ. Һау-һалу итеп, һомай-һалу итеп ҡуябыҙ. Һәм уларға бик матур итеп сәхнәләштереп, матур итеп өйрәтергә кәрәк. Тимәк, беҙҙең һау-һалыуыбыҙ һыуҙа йөҙөп килә, ә бында ҡура өйҙә ултыра егетебеҙ. Һәм күреп ҡала һау-һалыуҙы. Һау-һалыуҙы күреп ҡала ла ипләп кенә барып сәстән эләктереп ала. Сәстән эләктереп ала ла аны ергә ярға һөйрәй башлай. Матур ғына итеп әлбиттә, тупаҫ түгел. Шул ергә һөйрәгән саҡта һау-һалыу әйтә, юҡ ти, беҙ һыуҙа тыуғанбыҙ, һыуҙа йәшәйбеҙ, һыуҙан китмәйем, егет. Мен ярға сыҡмайым. Тип тартҡылашҡан ваҡытта һыуға күп ҡыҙҙар килеп сыға. Һәм һау-һалыуҙа һыуға кире тарта башлайҙар. Шул ваҡытта Зая Түләккә ярҙа бик күп малайҙар. Ана шул йәйләүҙәге ҡыҙҙар яғында, малайҙар яғында китә һыу һибеш. Һыу һибеш. Дин йоҡтона шул бит инде. Һыу һибешәләр. Ә бында көрәш шул юлдан бара, һыу һибеш юлынан. Балаларға бына был уйын бик оҡшай. Хәҙер был уйын. Шуан лагерҙа ял иткән балалар ҡайсы саҡта беҙҙе тиҙәрендә рус лагерында день влюбленных үткәрә. Беҙҙә лә бар ғашиҡтар, йәйләүгә ғашиҡтар кеүек. Беҙ аны алдыҡ. Беҙҙә шул тиклем матур йырҙар бар. Ҡара-ҡаршы йырлай торған. Бик матур бейеүҙәр бар. Ана шул бейеүҙәрҙе, таҡмаҡтарҙы беҙ бейеүгә һалдыҡ. Шул хан ҡыҙы, шул тиклем матур әйтеш бит инде. Матур йырлаған ҡыҙ менән егет хан ҡыҙын әйтә ала. Шунан һуң Ялсығол тигән таҡмағыбыҙ бар. Шаян йырыбыҙ. Ялсығолды һалдыҡ беҙ. Бейеү итеп. Бына шулай итеп, үҙебеҙ уйлап сығарып, ошо ғашиҡтар көнөнә башҡорт халыҡ ижадынан табып, ошолай һалдыҡ. Балаларға был бик оҡшай. Үҙҙәренә ҡушып ҡуябыҙ. Бер ваҡыт теге Ялсығолды һалып ҡуйҙылар, ҡурайсы Ялсығолды. Ҡышышҡыр тартаһың, тал төбөндә ятаһың. Шар ҡыҙҙар артаға нимәшәргә онотҡан да уйған. Был егет эй ята, тал төбөндә эй ята, Шаниахыр ҡысҡырҙы. Ҡыҙҙар, мен бит һаман тал төбөндә ятам тип. Үҙҙәре шулай ҡапыл ғына бер уйлап сығара. Хәҙер беҙ сәхнәләштерәбеҙ әкиәттәр. Балалар әкиәт эҙләй. Үҙҙәрендә оҡшаған әкиәтте. Тәрбиәселәр менән бергә ултырып әкиәт. Һәм шул әкиәтте сәхнәләштергән саҡта бөтә балалар да ҡатнашырға тейеш. Балалар сәхнәгә сығырға тейеш, бөтөн балаларда. Һәм балаларда фантазия шул тиклем көслө була, ғәжәпкә ҡала мен ҡайһы ваҡытта алар фантазияларына, уйлап сығарған нәмәләренә. Бер ваҡыт ҙур ғына ырыу беҙҙең республика кимәлендәге булғас бит инде ырыуҙарыбыҙҙа беҙҙең 25 бала. Һәм уларҙың бөтәһендә был әкиәттә һыйҙыра алмаған да балалар. Төп геройҙар 6 генә. Нимә эшләгәндәр хәҙер? Балаларҙың бер аҙын ағас итеп ҡуйғандар, артҡа тегеп, бер аҙын ел итеп ҡуйғандар. Һәм былар ел булып гөжләй. Ел булып гөжләгән саҡта теге ағастар һелкеде. Дашатып бөтә балалар була сәхнәгә сығарғандар. Бына быларҙың бөтәһендә әйтә бит, балалар үҙҙәре уйлап сығара. Шуға ирек ҡуйығыҙ балаларҙың фантазияһына. Балалар әйҙә үҙҙәре уйлаһын, үҙҙәре тапһын. Шуға хәҙер киске һөйләшеү. Был киске һөйләшеүҙә әгәр дә бала ҡатнашырға теләмәй икән, ҡатнашмаһын.
Бетату шулай итер. Теге ултыктарында балар, һин мотлак бүген фикереңде әйтергә тиешсең. Фикереңне бөтәгедә әйтергә тиешсең дип куеп, теләмәгән баланы көчләп әйтергә тырышмай. Әгәр бала теләмәй икән, ул үзенең ысын фикерен әйтмәячәк, ул алдаясак. Без ана шул көчләп кушу аркасында баланы алдау юлына бастырмай. Хәзер бынаһы, хәзер ашхана мәсьәләһе. Ашханала шулай бит инде. Безнең бәләкәч кенә балабызга ла, зур балабызга ла бер үк курсы. Тәүге көн карап йөрергә кирәк. Кайһы бала шибегрәк, кайһы балага җитмәй кала. Һәм ашнаксылар менән һөйләшәбез. Бына өлкән балаларына, бигрәк тә егетләргә һәм күбрәк калыгыз. Һәм икмәкте артык бирһеннәр. Икмәкте самалап, бер кисәк, ике кисәк итергә ярамай. Туйган шашлаһыннар, балалар асыкмаһын. Алып кайтып ашайлар икән, анаһын инде карагыз. Балалар ашханага кайһы вакытта булһа, бына бер өстәлгә икмәк куябыз, идеп ашагыз, тик алып кайтып йөрмәгез дип әйтергә мөмкин. Алып кайтып кемгә ашайлар икән, анаһын үзе карагыз. Һәр хәлдә безнең озын буйлы егетләребез була торганда, безнең баян дигән егетебез ул 2 метрга якын озынлыкта. Һәм бәләкәч кенә бала белән икәһенә бер үк курсы икәнләр. Шуңа ул ягында ныклап карагыз. Был бигрәк тә шул кала ситендәге 21 көнлек кала ситендәге җәйләүләргә кагыла. Менә шундай искәрмәләр күләтеп йөрүдән яһалган һагымдалар. Һеҙгә менә буларны мотлаҡ белергә кәрәк дип уйланым. Артабан хата ебәрмәҫ өсөн һәм балалар менән мөнәсәбәттәрҙе боҙмаҫ өсөн. Әйҙәгеҙ, кемдә ниндәй һорауҙар бар? Мәрйәм апай, бына һеҙҙең һүҙҙәрегеҙҙе дауам итеп әйтәм инде. Беренсе дәрестә үк беҙ әйткән инек бит инде, беҙҙең шул тиклем тикшереүсе органдар күп, һәм иң тәүҙә хәҙерге ваҡытта беҙҙең балаларҙың ялын хәүефһеҙ үткәреү тигән мәсьәлә ҡуйылған. Һәм быйыл бигерәк тә был шул тиклем зур мәсьәлә булып тора. Шуның өсөн бына кемдәр етәксе була, кемдәр әйҙәүсе була, улар һәр ваҡыт ошо һүҙҙәрҙе, Мәрйәм апай бит һәр бер һүҙендә, һәр бер һөйләмендә, һәр бер уйында, һәр бер нәмә һөйләгәнендә лә нисек хәүефһеҙ, балаларҙың хәүефһеҙ ялын ойоштороу тураһында һөйләне. Сөнки бына юҡҡа ғына беҙ бөгөн атаманыҡ бит инде, Мәрйәм апай хаталар өҫтөндә эш эшләй тип. Бына үҙе практик кеше, тәжрибәле кеше, һеҙгә үҙенең тәжрибәһенән сығып, башҡа лагерҙарҙың тәжрибәһенән сығып, шул тиклем күп нәмә өйрәтте. Һәм һәр бер тағыла әйтәм, һәр бер һөйләгән һүҙе балаларҙың ялында хәүефһеҙ ялын ойоштороу турында һөйләне бит инде. Бына был беҙҙең иң тәүге талап булып торҙо. Бына был талаптарҙы Мәрйәм апай тағын да ҡабатланы. Хәҙер программа буйынса, программаны мин Мәрйәм апайҙың һүҙенә ҡушылам. Сөнки нығытып уҡымайынсы, нимәлер эшләргә тырышалар һәм килеп сыҡмай. Бына программаны яңынан ҡарап, яңынан уҡып, ошо Мәрйәм апайҙың әйткән уйындары ул ҡушымтала. Унда ниндәй генә уйындар юҡ. Нимә генә юҡ. Мына беҙ инде Мәрйәм апай менән тағыла бер проектта эшләй торған инек бит инде, һеҙ беләһегеҙ, Аманда эшләйбеҙ, Башҡортостан ынйылары, һәм беҙҙең беренсе Башҡортостан ынйыларында беҙ үҙ ерлектә сыҡҡан уйындар, әкиәттәр тураһында положение төҙөнөп, һәм ошо положениеға ярашлы рәүештә күп райондардан шул тиклем матур балалар уйындары, башҡорт халыҡ уйындары килеп сыҡты. Бына шуның өсөн һәр бала үҙенең яғында сыҡҡан уйындарҙы ял итеү үҙәгенә алып килгәндә, һеҙ уларҙан һорағыҙ, һәм балалар үҙҙәре уйнатырға ла мөмкин. Шуның өсөн ошо ҡушымтаны тағы ла бер мәртәбә һәйбәт итеп уҡып сығырға кәрәк.
тағыла, қушымтала, программаның одағында неме генә юк. Һәм лагерға барганда, нүйесен без кабатлап әйтәбез бит инде, Мәрьям апайдан YouTube каналында шул бар, был бар дип, Мәрьям апай тагын сайт турында әйтте бит инде. Ошо бүтә мәгълүматларны матур итеп, һез карап, әзерләнеп башарга тиешсегез. Беренче май алагына һезнең бүтә материалдарыгызда, бүтә атрибуттарыгызда әзерләп куярга тиешсегез дип уйлыйм инде. Һәм киләсәктә дә шулай булыр дип уйлыйм. Бына минең ошо гына өстәлмә һүзләрем ине. Тагын кемдең нинди һүзләре бар? Мәрьям апай көтә. Тағыла хәйрле кистер. Һорауым бар ине, программа буенча 3нче көндә безнең асылыш була, бит асылу тантанаһы була. Монда безгә кунактар килә. Унан тыш безгә тагыла смена эсендә берничә тапкыр кунактар килә, билдәле кунак кешеләр килүе мөмкин. Шулар нинди форматта үтә, нисегрәк үтә? Ашу вакытында тимәк тәүкендәр һөйләгән һәм ялганлык һәм YouTube каналда Җиен Сора җәйләүе 12нче ел дигәндә ошо җәйләүдә асыл. Ләкин анда бөтәһе аңлашылмавы ихтимал, шуны әйтәм. Төп ару дидем. Иң зур балаларды яшы менә 14-15-16 яшьлек балалар, алар төп ару була. Хуҗа ару. Һәм ошо хуҗа аруга бер ару атамаһы бирелә ошо җирлектәге ару. Мәсәлән, Җиен Сорала үсәргән аруы безнең һәрвакыт хуҗа ару. Ошо хуҗа ару дан бүләге. Менә җил үз кеше кунакларны каршылайһың, килгән кунакларны. Һәм менә башка аруларны каршылайһың. Балаларны бүлеп куябыз. Һәм кунакларга бер урын әзерләйбез. Ошо хуҗа ару кунакларны каршы ала. Һәм һавын менән каршы ала. Икмәк шәк түгел. Һавын, хут, айран, кымыз, бер усакта кымыз була, бер гадәттә кымыз менән бит инде каршы алабыз һәм ошо кунакларны алып утыртабыз. Шуннан һәм кунакларга һүз бирәбез. Адактан менә өлкән тәрбиясе алып барабаны, был әллә гадәттә өлкән тәрбиясе алып барабыз. Ул һүз бирә, интернет начальникка бирә. Шуннан артыгы килгән кунакларның администрация кешеһенә бирә, һәм артыгы шайтып һүз һөйләгән килгән кешеләргә бирә, һәм ата-әсәләрдән кемдең һүз әйтәсе килә. Шайтып һүз әйтте. Шад артабан инде китә башка аруларга. Аруларда катышалар һәм шуннан һәм хәзер адактан бүген бит инде һәр ару үзенең бейүен бейгәндән һәм беймәгән башкорт юк. Бөтәһе дә бейи. Мен үткәндә әйткәнем, бөтәһен дә бейитәбез. Без Җиен Сора җәйләүдә хакимият башлыгы улсакта Әлфәрис Байчурин һәм депутат Зариф Байгускаров килгәйне. Без уларны ла бейиттек. Чөнки беймәгән башкорт юк, бөтәһен дә бейитәбез. Бейшу. Һәм хуҗа аруда әзерләп куябыз. Менә һин шул кунакта алып төшәһең, һин шул кунакта алып төшәһең. Аптырашып яки бер кешегә икәүсе йөгереп бармаһын. Менә бөтәһе дә тәртипле булсын. Алдан тәгаенләнгән булсын. Шул аңлата алдыммы, Айнур? Әйе, аңланым, зур рәхмәт. Бына смена эсендә, смена уртаһында кунаклар килүе мөмкин. Без кунакларны сакырабыз, улар менән очрашулар була. Әйе, смена уртаһында булган чакта балаларны без тигенә җыеп алабыз. Һәм уларның әгәр дә үзләреннән сорайбыз, һеҙҙең нимә күргегеҙ килә? Әгәр дә балаларның концерты, нимә күргеһе килә икән, аны күрһәтәбеҙ. Асыумы дәйбеҙ. Ләкин бер нимә бар. Мин һәр ваҡытта тәрбиәселәргә һәм йәйләү начальниктарында ҡунаҡ килә тип йүгереп йөрөп, аяҡ кейемдәрен йыйыртып,
Pastillerin ürettirmedi. Baştan okuytadı. Ballar her vakit kunak tütkendeki hemek tertip olsun. Bana bu baştan okuytadı. Kunak gelgen sakta biz ballarda anday dege üretmeyiz. Tabi uydun için tügül ekul hep olsun. Buna olsun da bir yola aytıp gideyim. Kastım meselehin. Kanser kastım olmağı bir hemeli. Asıl gala, yabu gala, ballar üzerinin kastımına bulur. Kurayı üyleyme, kunak karşılayma. Benim buna yiyen turalar, eli halgan videolar, elbette kanser kastımlar giygen. Lakin bana Osman Hümin başka birinin de giydirtmedim. Alıp bilgen de bitti. Elle kayan var, maşinana var, alıp bildik. Giydirteye giydirttik, bittikes, göremedim. Lakin ortaban ballar tip üzerinin giyimindekine buldum. Öyle bunda Meşkev'den çıltıratan ballar ki kış boyu edirlendiler, giylep gittik. Giyimler hatıp alıp gittiler ki. Onlar bile, onlar kaşıp giymeyecek, onlar üzerinin giyimini giyecek. Zaten ballar kış boyu edirlerde giyle üşüp giyimler edirleyip üzerinin motor giyimlerini giydirir. Şundan takabirlemeyken terbiyesiler ballardan aldatırhın. Ballardan olda üzlerini tertip ettirhın. Kızlar seçmezlerin giyin. Giyimler, motorla giyimler. Yuğuya ballarla birge durup, ballarla birge yuğunup, küdüyanda etiş tartış, küdüyanda gelin batısı terbiyesi var da bula. Alay olmayın. Bal terbiyesi var. Her vakit ballarda motor giyip baksallar. Zor rahmat cevap bergenizge. Yazıp. Tağı deydi, herhalde. Meryem apay halk äzirlegense bugün halkım hedge şonu aytam digen yönelişlerden hüleyhigizmi? Elle irtege kaldırabızmı? Bir hem mümkün bana ulularda ululav degen. Kemana eyye. Ulularda ululav degen kemaga hülep bitirgen mümkün. Çünkü o yeylevde nıkkağla benim yeylevde bittiğimde 7 yaştan alıp 16 yaşta tikli ballar. 7 yaşlık ballar. Ama Azamat da, Aydar da, Aygül da tip ülken ballara öndeşmehimler. Bir insan tamatügün motor edip, üdülüsde başlıksaydı, ağay, apay direktinler. 7 yaşlık bala, 16 yaşlık, 15 yaşlık balaga mutlak ağay apay direktin. Buna ulularda ululav, buna şundan başlanan. Benim 50'de bayağı mintağın bir salga kiltirdim de. Çünkü Amerika'dan gelgez, Nur İslam başta optırabarak gitti. Nur İslam ağay dilerinde. Odaktan ağa şul tıkım okşada ağay dileydi. Zaten üdedin ikinci yılda halıvın alıp bilgeydi. Halıvın ayda hilmiğe ağay dileydi. Ve ballarga okşay, neyse okşay çünkü benim kanımızda vardı. Ben bilemedim. Hatta 2 saygına ülken kişilerle mi da bildim. Ben de geçakta 2 saygına ülken kişilerle isim neyken ağastım. Ben hiç opayeli. Hep deyip düzet yatırgayım. Ya ulular da ulular. Şundan başlandı. Onlar ulular. Belediyelerde halı, fıstım, vardan düğündeşim. Dabılda bir diğer motor bir yılılık yapar. Şol, ben bana Ural Vatır boyunca şu oğullar diye yönelişte dedim Üleşehir Mektebi var. Ama şu Üleşehir Mektebi'nde tuğanlık atabalarından ündöştürü meselelerini koygandık. Hem dedim til boyunca tümerekler buladı deyince şol tümerekte biz tuğanlık atamalarını üretiyoruz. Bizde tuğanlık atamaları ilk gitmeli boyu. Çünkü benim riyangrakta yadım sıktı ben kaynımına kaynahına beyimine bizim yakta beyim diyorlar bütün ergin eşahına
Kayna tibetler, atay bilen eşe tibetler, kahramanlar. O dürüst değil. Dürüst değil. Hatta bir bala doğrayan kırağız, eşe hemen hırağın. Eşe, şimdi atay bilen bir tuğanlar da oldu. Nişe filmde atay tibetler, eşe tibetler oldu. Bana balanı üzerine balaha aktarağın hatta. Bana bunu faydamına kaynak urunla atay bilen eşe tibetler. Şunun için motoru tibetler. Faynağa, dikes, baldı, kaymış. Buna şunday atabalar dedi, üreteyim ballarda. Şununla şu yönelişli ise eykatırgan fikir. Kalganın irtege. Eykatırgan imhoqa yönelişte eykatırgan haber tağı, rodarga tuttayıp. Бұл кім аңламай қалды? Қайһы бір кешеләр иң тәүдә катнашманылар бит инде. Беренче дәрестә булманылар, икенче. Бұл Мәрьям апайның ошо программаһына тагыла халкым һиңә шуны әйтәм дигәнде һөйләштек, кушымта итәргә. Һәм һәр бер көндө Урал Батыр укуларыннан сыгып, ошо халкым һиңә шуны әйтәм дигән китаптан сыгып, һәр бер юнәлеште сагалдырылган соралар үткәрәбез. Элек әгәр дә яйләүдә Урал Батыр флешмобына үткәрһәк, хәзер без көндә Урал Батырдан сыгып, ниндидер соралар үткәрәбез. Бына ошо юнәлештәр буенча. Бына бүген Мәрьям апайның 9нчы юнәлеште булды бит инде. Олыны олы итегез, кесене кәңәш алып йөрегез, кесене кесе итегез. Кәңәш биреп йөрегез дигән юнәлеше буенча ошо Мәрьям апай әле генә аңлатты. Иртәгә инде безнең тагыла Мәрьям апайдан алданрак әйтәм инде, тагыла иң адаккы юнәлеш калды. 10нчы юнәлеш, аннан кемнең кулында китаптар бар, аңлайсыз бит инде. Һәм иртәгә без һезнең менән тамамлап куябыз укуларны. Һәм дә тагыла кабатлап әйтәм инде, мин һезнең исемлегегезде бирүен бирдем, тик кемдер әле өлгермәгән, минең электронкага языгыз, мин кабатлап тагыла өстәп бирермен. Тик миңа кемдер мына бигрәк тә адаккы вакытта миңа мөрәҗәгать итте берничә студент бит инде. Ул студентлардан мин Мәгариф министрлыгына барып, Гөлназия Явдатовна янына барып, тест түгел инде, зачет һәмәк бер нәмә алырмын. Тагыла шуны әйтәм бит инде, карагыз материалларда YouTube каналыннан Мәрьям Буракаеваның битен һәм карагыз материалларны, нинди материал сайтта әйтте бит инде Мәрьям апай, тагы кабатлап әйтәм инде, кабат әйтәм инде укытучы булгас, мин дә һезнең һәмәк шуларда укып, яңадан яңа килгән, яңа ингән студентларга зачет һәмәк алырбыз. Олы укытучылар бит инде, күбе тәҗрибәле укытучылар. Улар кайһылары безнең укуларда үткән, кайһылары курсы үткән, кайһылары тәҗрибәһе менән уртаклашты бит инде күп кенә безнең монда утырган төркемдәштәр. Шуның өчен алардан инде укытучылардан зачет фәлән алып торуы кирәкмәй. Улар үзләре мотор итеп программаны укып эшләрләр. Бына студентлар белән шундый зачет алу булыр һәм яңадан һезнең менән очрашып, яңадан күзмә-күз карашып, Мәгариф министрлыгында очрашырбыз һәм һөйләшербез дип уйлыйм инде. Бигрәк тә республика профильле сменага барган студентларга бул кагыла, башкаларга да кагыла. Бигрәк тә менә республика кимәлендә үткәрелгән шундый талантлы балалар килә бит инде. Шул балалар менән эшләү өчен кирәкле күп кенә мәгълүматлар алырбыз дип уйлыйм. Минем әйтер сүзем бетте. Мәрьям апай, һезнең кемдең нинди һораулары бар? Гафу итегез, тагын бер һорауым килеп тулды әле. Әйдәгез, Мәрьям апай. Минең программа буенча һорауым бар иде. Программага кушымталар һез әйткән китапта киләме, әллә уныһы аерыммы? Программа кушымта шул, программалар. Программалар. Үзендә. Халкым һезгә шуны әйтәм, аныһы кушымта дип теге быел кушып җибәргәнгә әйтәбез. Булай программалар. Программаның үзендә булган кушымта. Ярый, рәхмәт. Адагында. Искәрмәләре, программаның уртаһында беренче 3 көнгә искәрмәләр менән бирелгән. Нисек итеп парчалау, нисек итеп асу, нисек итеп башлау, барыһы да бирелгән.
Алар инде үзегезнең укыган, үзегезнең көндәрегезне карайсыгыз, шуннан сыгып планшет көтәбезегез һәм кушымтаны карайсыгыз. Кушымтага тагыла менә ошо китап Мәрьям апайның тормыш сабактарыннан һез темаларны алып, сораларны алып куярга мөмкин. Планшеткалағы мероприятиялар бар, улар Урал Батырдан сығып қойылған мероприятиялар болып сығар инде бит. Мына беренче программа, мына бул программа һәм мин һезгә биргән программалар Урал Батыр флешмобына бар. Мына бул китапта халкым һезгә шуны әйтәм. Мына ошонда барыһыла бар юнәлештәр. Мына ошо планшеткага, ошондагы кушабыз ошоны. Мин һезнең менән тагын очрашырмын, һөйләшербез. Бары битте, рәхмәт. Ярай. Шулай инде ул, эштәп караһаңда күз алдына килә. Мәрьям апай. Ана шундағы 10 юнәлеште бүлеп қойырға кирәк. 10 юнәлеш бирелгән. Балаларға яраклаштырып, җәйләүгә яраклаштырып, бүлеп қойһагыз планшеткага, шул бик һәйбәт. Кемнең кулында китап бар, ул аңлай. Мына кемнең китапты күрһәгез, сразу аңлай. Шул китапта гына асып карарга кирәк. Китапта асып карарга кирәк. Һәм программага куярга кирәк. Зур рәхмәт сезгә, фәһемле белемегез өчен зур рәхмәт. Рәхмәт. Тагын кемнең һораулары бар? Иртәгә ошо ук вакытта 9-нчы яртыла, киске 9-нчы яртыла һезне көтеп калабыз. Азаккы укудар була. Һәм очрашулар азаккы булмас. Әле без һезнең менән очрашырбыз. Һезнең үткәргән лагерьләргә барабыз. Аллаһы бирһә, яшене һәйбәт булган бөтен нәмәләр. Улы мәгълүмат бирелде, рәхмәт барыгызга. Ярат, исән-һау булып торыгыз. Улы мәгълүмат, бит барыһы аңлашылды дип уйлыйм. Рәхмәт.